Pia mwetala lo au, pia mwetala lo au kwa taibeta O programma faka wike, pia mwetala lo ku kilahilahi e tau ngahe fanongonongo Pia pia foke polkala kihe nga au e kwa mana kifai tala noa kiai Pia kukiheni ai, pia mwetala profesa ino ke fotuhua kau Pia pia kia doktara Sosi Walaftani Kifai tala noa fekawaki, pia mwetala ngahi koshi pe munga hi te fito i whakakau kau, munga hi te fito i ulunganga o kwhie mao ki he Universiti Loa Au. Te u whakahoko atu e ngā hi whanongonongo, pe munga hi whanongo, pe a tau hoko atu. Ko e ulua ki, o ku ai e be a e whakamālo, ki e kousi rio koi e a kolofo ou, ki a lot behala, pe he ki e ofisa kolo kolofo ou, te vita manfasi, Pia buhe whoki he toi ngā e kō miti i whainga maari e koe ana e whaia e tau pōtala noa mo ki Moutoulu whika waki pia moe ngā hi polakala māko kui e Universi di Loau. O ku whi whi alahi a e Universi di Loau i he ngā hi whainga maari e whaia e tala noa whi mahi no aki pia mo ki Moutoulu whika waki pia moe ngā hi polakala māko toa o ku whalele me he Loau he tau ni. Wai e whakamaro lahi ki e ho igno pere lot ve hala ama ka e kai nga goto pe kol fo i fa ta hago na ta fai Koe tau nga hi sipi o kei ke fa nono nga te pe ke te mo tol kotoa nga hi kolo la lahi tongani, ni pe ke kai goto pe fo noa o ku ke ata e tau skola sipi e ke fa mai to o ku fa fa to hin ke nga mai faton ayang na skolasi pi unvisloau ke to eh lahi pi na skolasi pi ke ta frak ko ta uni pea ko lat ka mo dol ka ta oku fuma nako kiakope fiako moni unvisloau o ku malava ke ma o te na skolasi ke frak ko ke ne ako koe te frak ko to ai nga hi kolo na osfoaki kia ai na skolasi pi me unvisloau i ah ko ni faif kawa pe a pehe ke kolo na es fai tala noa mo mo tolu ngai fa ta ki mua, a fika mo skola cp pe a o ke fai fa ngong ke ma u mai ngahi fika ko ina tu ko te ki mo tolu ko e amanaki ki ke ke ta wa tu ke a ho nga ta ki ai a hu i he temi u ko ngahi kolo en ko folaha ko skola cp si wa noa ko kolo fo o skolah si te, skola te au. Ko lombo si pe te au. Ko halariku, kau geiwa motonga, au kau haasini, Fuamotu, Nakolo, na kolo, hamula, haveluriku, bunga feitu u wofia tu e laini halariku, ko skolah si pe moia te au. Ko la paha, skolah si pe ni manoa, pe ko fahefa, Ko si pe wanoa. Vaatu'u, Sekolah Sipe Wanoa, Masilamea, Sekolah Sipe Wanoa, Tegiu, Sekolah Sipe Wanoa, Pea Mofo Ui, Koe Sekolah e Wanoa. Koe, Koe Fogi, Moe Ngahi Sekolah Sipe, O ko fia fia a poate ko ia un besi lo au ke na faho ko atu ko e mo e ako ke ngai motu pe ki e ua vea mo ngoni wa kua e skola sipe ni manoa o kua hei atu kia teki mou tolu kua e skola sipe e tolu nge au ki wawau kua haa pai kua e skola sipe ua nge au pia kua atu wha hafi kia teki mou nga hei motu koe ni ka kua mou fie mao ke mou kau e polo kala koe ni o kua fie mao reo ke mou fetu taki mai i wawetaha ka e whae nga aue ke mao ki mua he aha tolu noa e mahina ni ko a hau tāpū ni gai a hu he te wa, he te he i he tēmi ua, i he ki wha mora mora. Ko mahalo ko e tau ngahi whanongo nongo oia, pe a te tau hoko atua i pe heni hawhi tā aki pe mō so siwa tōk so laftani, pe a pe ke a professor ino ke whotu hua kau, ka te makamata atu pe mo mō so laftani a e tala noa ko ia, ngahi kōs ke kehe ke kehe ia, o kwa mana ke whakalere i he tēmi ulo aki i he university lo au. Pea kai ke utoe whakala oloa kate utoe kate whaenga maare ka te, te, te koe siwa ke ke ka mata talanoa mai mua ki he ngahi koos koeni kua maa o maarie ki ka mata ake a koe university lo au he tauni. Aloa bitu. Aloa bitu se misi. Koe whakamanatu pe ni ia ulo aki. Whakamanatu pe ki hoi ki mo tau kā inga ai whahinga a koko e Oku ku fo au pitu pe ku hinga ni fo o hange pe na mau fa vet ke ki moa he ko ya ko ya ku ka to a pe ya ki he ku nga o pe pe ko website ko ya lo au Aia, a o ku la ha ai i o ku ha u uh, ese pe mo e nga a pe o fo ki he fa na wa ko au ke a ok pe o ku e fe ko ai fai fo nga ko ko ni pe tu i fe ako, pe a ku mai no baka ma i ke fufa fa fe mai le ko apiako ko ko ni e lo au university ko ho ngā au pe me ho computa ki he website i e lo au o whai ka to ai a ne a to ape ai ko ko me ai ko to fa manato pe ke ho ik mo tau kai ka nga ke ha nga fe hu Ko i konga koina e lawe mai ki ase mi tau ngāhi ko o si. O ku mau te ngāhi ko aya si aia mau lawa o mau i he te ko e ni. E tu pea i he te mi wā e toi tukua pea ngāhi ta tau, pea maha tu ngahi ko o e ta anaki ki Pea pehefo ki he te tolu mau whaka e tolu i he tau. Aia ko te mi e mi lere mi ki e pereri pe a me sune akos se, septema ko to panove mati sema te mia no tolu Koe e ngai ni ko e i i i i te mi aki ku ata ke lava ke fra ho ko e hanga ya mata fo ke ko i he wiki ku osi. ka mata ya fa hinga e toko ko ta ha o no na e ha no ku o ma u mai na o to pe e ku nei ngoko tuku atu koe ni ngā i ko si <laughs> lahi <laughs> au pito, e isa e ngā i skola si pi lahi au pito, ka e maka tu unga i ho mou mai, pe ho mou mui mui mai ki ngā i mea koe o mau fie mau atu. Aia ko ho mou whaafono e fō mo e ua i he website ti, ko e lo au scholarship, mo admission, mo registration form, ka u pauke mo fufua resisita he website ti, pe mo totongi ho mou, aia ko mo resisita, For phone admission re registration form, his students, and tire students, Piamu for a phone, a scholarship form, form we you are for also molestar, to don't ever more more, the pangani manoa, per camata reva. I got to go to how no any me toko, may may you want out, go now, or slessi sita, Michael to go to how no penny of mau, kato, and I may go high scholarship. ka ko ke fie ma upe ko ai pe nga ai me ata pa u ma fie ma u ke mo fa ka ka to ka la ba ke mo to ki ho ma ke lo ko nga re soni ni ko ko ata ko i te mi ko ni ko re so ni i he, he ma e so so filosofi a uh, ko ma e o interneti i mo e website i ko rational studies ai ko uh, e va fo o ia ko ma fo to ke hea ko whikawa ko mwe whakau ko au au tata ofesa ino ki Ko e mwe maunga hi ko si i he health, he mo oilelei, ko e anga i whakalakalaka e community, community development, ko e anga i tau whaifatongia, ko e social services, ko e mwe i he social -so policy, mo so social work, ko e anga ma i tau ngā aue ki he vahe vahe o maunga mawhai, pe a pehe ki he anga i tau whaifatongia, i ha he tawha aki, o e o e o a fa tu fa tu ai ai ma wan i, i he welfare ko me ta o in lisi ki he kalama, ma pe a pe ki he kos i he, he tongan culture pe mo tau ta i he prehistory, pe a history pe mo me i he politiko philosophy. ko nga i a ko o ku ma ki he mi ni ko nga i ke business and commerce ko nga i kos fika e toki hu mai ki nau tolu i he, he te emi wā, pia mo e te emi tolu. Koe mea inga i he anga, e, e, e kono no whakalere e whaenga ako peheni i he, i he vaha he waha o ko interneti. Koe ngā he kōsi kō u atu, ai u whafufu e min ke tolu ngofulu tupu te tau kamata a ke he te emi ura ki. O kutoe atāpea ata he te emi wā, pia te atāpea i he waa, te emi pia te he te emi tolu, ko te mi wa te mau to eta na gat pianga i kos fo o ai ko os ko eta u ye yanga fa inga fo nga ko ko ni mare a eta ko si o te autu pe a ki furi fa te ri ha i pe te mau e repeat pe mo to to a fo tu a pe nga i ko si te mi ula ki ko fa inga te ka ke na to o na to o i te mi wa fa inga ko e to tu a tu pe u ko se te mi ula ki ko mea a pe li li u ko u yanga nga assignment ni de mo nga hi to hi ke mo lau ka ma o ka to pe nga hi me ko ya hi website ti ko i pe lai pe ai ko ko to o to o me ala pe ya ki he fa aki si e ke... he... ko nga hi ko si semis ala vi to to ta la tan pe ya i fa nga mari ko ni ko ko le ke ki la ve me pe professor in of foot workout ki he konga koe fakan mangai code of ethics pē ko ha hulhulu mai pē ki he ngāhi te whitoi ulu nganga o ku matua ki whie mao ke ta taki ake University au he tau kamata atu koe ni atu ki whoki atu koe lafitani. Malo pito inoke. Malo pito se misi pako kore ki u whanga whakatapu. Whakau atu e whakau kau e, koe ni ke Koe Me uloa ki he uwhie whakatoka ngā i ki he tau whānau a ko. Pai whānau ko, unau whie a ko he lo au semis. Ko e whahi ngā ko e ni u tau whātau mua beke whakatau a nā i e tamai ki me ngā hi. Ka vē ngā whakamate o kwae ki a hane fuu whikau nā u ngā ko. Ka au hiri whaki a Taimike, taimike, be, e taimi ke taimi ke a ki nga o pe mātua. o, o, o feinga ki whakatau a tāna e, e tamasi i a ko, eni, oe, oe, nahi nahi, e tāhine a ko, i he whahinga, me ko e ni o e, o e ko, rahi whaunga ko lolotonga. O kui ai e ta whaak ke mea koe ke ta whaak whakaata mai. O ku koe mea au whai kia toka ngā he ku ia e whie mao hiki au pito au pito ai whie mao wha ia ai poronga la māko ai lo au mo ene whie koe ha tu unga ko faka re foko ku ku lahi ko nga u discipline eh ko le discipline eh, se misi ma ko le tonga le ale leita ai ko mapure ia ko ko re ai ku nga u ai pe ma hinore va tonga Pea kuhi ngai ia ke lava he ki Moe ahine o kuhu mai koe ki helo au. O fau hano kolo tau malu i whaka ulunganga, whaka ngāue, mo whaka Ko ono uhi he ku, tau ilo bē nofo ho tau ātaka i ku, whai au pito e, he atu mo āwe atu hataha whahinga mea kehe pe mihe ako ka fie ma ore vai e ke matu o tu au pito au pito e ta mai ki fra ka naulava o faka e a koko ku hiki pe a hi me aena, na unofu, a na no fo hi fo ko mo tu ki he ma ke kau fai a ko ke api a ko ki ke kau fai kau ko nga hi fa fala, be Ko whaunga koe ni ko, whai ake a ko koe ni, kong noa O ko hiki mai rewa, ko tuu tuu atu rewa ia, ka hiki mai a e ola ia, pe koe tau mua o e ngā ue whaka e tamasi i koto kotoa pe o hiri whaki pe i teia. Ko pau rewa ke ne, ke ne hanga o whakamatu o tua re rei, mo ne teu teu mai, pe a pehe ke ne teu teu whaka ako, ke ne lava o puke puke ia, ke fai e fatongia ko ni me ko ya ko me ko ya ko se misi o ko me ai ya e, na o ku lo o ku kai ko ya ko u ya lava a fa na o ku ma a u ki apia ko ma lo pe a u ko ta ki ko o ku alu ya pore ke fai ga me ko ni ko fa na u ya na lo to ke fai e ga ngau ko ni pea o ku mahu i ngampe he e teu teu i ko he lo au ene whāna ua ko ke nau ma mao matu o tu ko ia ke nau ma pure ia e ngāhi fie mao ko o nau i ai o whakata tau ke taumu tau ko o nau hū mai ke he lo au ke taumu mua whaka ka kai ke lāvai ne kai whoketo to sio mai whai ako sio i ko ko e pe te ke whiri ho tai ko ko e pe te ke ilo pe ku ke whakamāto ato pe ku ke fraba i vainga pe ko ko ke ilo pe ku ko ta ke ai e iku ku ke fa me age hiki ak ho mo ui ke tu taha me tu unga ku i ai pe ko tu wai pe pe ko to fa hi fo kilalo ko u me aka ko ni na to ko ni mai nga hi ata ka yo nga fa unga ko ke ke puke puke u me ni pe pe ke ununga ko e ko fa ko ko ni u ta u hu atu Oku hau, hao ai mafasia pe amo e ka venga o e ngā hi me a katoa ko ingi o hiri whaki pe i ia haitam si iako ko i ai o ko tau uhinga ai, ko e koe, i ki ko i ngā ue ko i he kwhai he lo au ko teu teu i he whana ua kena ke o ma u hawha hinga sila whaka ata mai o ko kehe angi ko uhinga pe ko i whahinga kā venga ko ni o hiri mai ke nga o tolu he whahinga fō ngā ko ko ni Ka ke tā tā hai ala to eke ka ko fai ho o asain meni pe ko fai ho o ho ngahi ho moe ka mo fai. Me ko ke tā tā hape he ia. Ko koe te ke eke ki a koe. Ma paurewa he ka ke ma o matu o tua ta moe ata ia ke ke hanga o rewa i a ki ho ako. Ko e koto lau noa se ni si mea ko e a kia Ka koe fie ma o fukata mai ke fai ngako koe ni o ma o lunga au he koe koe uhi ngai whaka vete vete me ngai mawhasia koe whaka materie ki hem whika uaki moe a pehe o kwhai ngofu ai kai o mai pe ai ai fo i ka venga lahi au pitoia o tuku he tamisi a ko pia o atu ki hono kaha u puke puke hono nima pia ne whai rewa ko ia pe tene au i o ka mata me he taimi pe koe koe ne mō meniti pe koe ene hū ki he university lo au ko ne mo ui mo no hau o ku hono af ni ma ke tau feinga, ho tau re reita ha ke teu teu i fa na ko ni faka ata mai mo faka materia ke ke na lava o, o hapai ai ngāhi, ka venga ko o mo ui o na u hanga ko o, o fataki ke ka hau o vito ino ke ko kau pe a kore pekia tok tala tani e na e ngahi wiki kon go si pe mo ane po na e fa le le do fa gi fa kolo pe na e fa ta la no kolo go go fo u ane po to kang bang ai kos kon go go tau a manak fa le le he tau pe ko ko me gona fa to ngai go ta mo na ta no go ke ngai kos ko ngai ta ri go na o bai fo o outeege naufanongona tolo heukospeekufai hapiako itongani naefaip lavegiai ko mahu iaio tafaka ko laftanievaamalla amanakfalere kua kosaihe screenastinge moe ino taxin peke screen casting kua kosta h advance screencasting. Pukai mwe ko se taha i e digital course development. O wha ak phoke tau course ko nunga koi he lo University Gateway. Kei ngata pehe ta wha kaka e kui tai mwena o la wege ngahi course social uh, work, mm. social policy, i e ngahi department behe. O ku ala ala ko fehu mm. i ia ke tue whakamaala ala ko hawha inga course ko ia. Pea kou tui o maho inga o bitofo i ta wha siwa ke faha halave ta faka ke to e, mahino mo mau mari ang ke kau fanongo pe am pe vo ke kakai fonua malopit io go go vi e lave ke ai ese mis ke ko si pe a, a, te ai pe mo vi e lave ke skola si pi ka ko e ko e ngai ko si ko e ko e lo au ia a, e mau ha ko e ni o toko ono e mau kau fai a ko, pia koe toko ni mai ni unau kamata ke toko fai, unau kamata ke whakalere atu e nau ngahi kōsi. Kau kai mui ngahi re so ni ako mooni pia, e mei fō e se misi. O kai mui re so ni ae, u tika ke ako i ei tōngani. Koe le so ni koe ke he ako koe ni e ki he teknolosia, u whakalere i laia tupou, pia mei teksis, u tika ke i tōngani ko si fai ako kompiuta ai e i O kai kia hatau ko si ke kompiuta, ka e, e i he ai, hei kia e i ka kai ki ai te nau toki ata mai. Ka koe koe kou whakarere i lai koe a koe koe ke ke lawa o alo mao hau whaka longa, i he mau ngahi whaka ilonga, i anga hono ngāwe aki oe interneti. Pea moho mo moe website pe koe kupenga o pe, au tau whatonga whuke interneti koe vaha o to ya ko i mo y mea ya ko ya o ako ye anga ho o fotu o ha website o ku ako ye nga hi mo nga hi polo kalama ko ya nga o ke nga we ak ko fe polo kalama o ku maama ama ke ke fotu a ki website pea ya o pa te o oku ke nga hi polo kalama ya ke o e website o ku kamata pe ya he tajamano eh ko website di fuke ko ko ha nga pa nga la ka ko nga awe o ku ma lava ke ma o e mo ui, e lava ke ma wa eta mo ui lava ke i lo ke e ai wa ko uh, ki ma mani ha pe to e lava o ma wa e na mo ui. he lava pe ta wa e eta to lo eta ko ne me pe na ko fa i website pe ku pe nga o pe pe to pehe pe ka ne fo Kau tau fie mau ke ke tau na we te alo ta fa ya. Ke ke nau me me i lo ki he mingi mingi me ko to i he va ha ope mo no foto e website o kai fo mania, he pe. ke i ma he va ha O kai fo ke ta ope pe u fa frare ape ko ko ha nge ya ko kau tau i He ma e vahao ha ope. Kau nga he kau la la he ma Ko nau me pe u i nau mai o o hae mo kaiha ase ngai poro kalama kui koe koi ko hekes. Eh? O kutoe a koi moi mea koi a misi i he lo au, pe te ke i loi ke hanga e ke ho hanga turi e koi me iho o website i hataha o kuhau ke ne hae ho website i. Te ke lava koi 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 tu koe koi hange koi tu u koi lo au hena e website ki muana mau kamata mai. Na nau faa feinga mai kau lusia ea mui kau hake loto loto ke nau hae ko hinga ko hingo ko na maunga aki ko nuama ko nuama ai au nuama e ai ofia la umano ke kilu ai hinga hingo ko ble sisita ko he pe alu ai nuama ko ni ko na kwanga mo ilai alu ya fika ulua ke ku kolo ko ta pe ko nuama fika ulua e pa to fika hoko hifo hi foki ai ai u nuama ai alu si a momia ko kanga Ko mea leo na nau ita kawhekes, kauta i tā e kau hekes, pia mwenga ngai kautauto i tōi ko inga ko mafu alo amawa fika uluaki ka na fika muy na mene na tolo finge hai ke like ma website ya ko ngai me ape he pa ko me ko ke so so work a miss, ko inga ko ta ko re so te ke ako ye ngani ai hawa pe mo profesa stareki ke ma ko i ko fainga re so ya o ku ko nga ko ko i stareki he va ana ko so so services mo community development me ta o health Ko au ko wako ea te auia, ai anga ai whaka ulu ngā anga mo e whai ai whai kakai hangi e ko nau tolu ngā unga au e to koni ke whare maha ki i he, he ta whaaki whaka sou sou weka. Ta whaaki ko e whai ngā whatongia whare i ha whai ngā e anga. Ai au kua e kau sou sou weka i tongani ki he domestic violence. Te kai whu train lelei ia i tongani ko e whai ake pē nau tau kei pa gau apaka nau tolu ka te tahoa rewa au, o trainia ni kakai koe ate na hu mai so so weka ke tau alufata hamo mamani. Pe koe konga maho inga tahe so so weka ku nea koi, ke anga ho vahe vahe ho mao anga mo ui. Koe anga vahe vahe mao anga mo education, o anga whawewe e tau vahe vahe o mao anga mo ui whakaipa a ngā koe u whakakongo ko ngā ea. Kau kapau ke itoe tau taimi e se misi kou fie lawe wha auske skolasipi, Ko scholarship ai lo au o ko fa manato at ka ki o ko fu inga alpito, pito step ulo aki ko ma o atu scholarship ai ma o ko fa fu mini ko sta hafe ni ai scholarship ko ma tu ko atu he te fa ma po po sa se nai ulo aki ko ma tu ko atu ua ko fili he ngai ko mit kolo ha hinga kolo pe ko fa motu pe O mou tuku mai rewa ho mou i e Form 6, ku nau i e Form 6 me Form 7, peko ko e rewa olo e maalunga anga pau nau fie fai maa, fai toketa, tā, kua i pē mau ngā hingoa. te nau whetu utake mai rewa ka mau tolu, te mau atu rewa a step hoko ko e alu mau website i, o nau whafonu ai a e mea koe nā ku lawe atu anenai. Pe mo to tonge pa ni manuare sisi tā, kua pau ke na whetu utake mai ka te Pea kua pau ke nauhanga whakakakato a ngahi mea e tolu koi a koe kumau kore atu. Whafonu ho Loau Scholarship, whafonu ho Admission Scholarship, o kuna anta i he students i he kupenga ao pe a Loau. Pea mo totongo mo paangani manoa ki a se emisi, pe ko mo wo ki he MPFA panke o whakahuka mo ni manoa pa mai receipt ki a se Ka kumahu inga au pito ke mo o mai ho mo whanau o mai ke fetu mai ke lava ke mau hino hino o kai ke pehea, ke tu fa pinate skola ko no o atu ka ku ai me ai fie mau paka pa ka ke lava ko ko no faka tata ni na mau lak tu ni mangiau necesita mai wangiau ta hao no pe una u ko to en ai ko ke na u faina to u me mau at o kai ke ha ko tong neong o ku tong skola sipi ko guhinga ko pauke ke mo fai ho mo fa ke mau tari pau ke mau mo malo e mea fa universiti e kai ke lo me peko hu mai Pauke ke ho no sivi i ko ko sivi pe ho tu un afaka ko mo u me ko ya mo no tesi ko e mau fo mu pe ko qualify ho no fa fo nu pe to ma hin oreva o u ke lava fai e mea mau kore at malo ko ia pe se mi pro vito la tan pa ko pau ke ai ve fa mari ta taimi ko ko kai no ke nokenake laweanai fekaak aea mo no huihu'i koia ongahi uh, kavenga oku mafasiai toko tahako pa kotii kuhangebeku lawe i ko e, taim fogeni oku tolalo fakapangapitoe fonua tolaloo onafakaofagahahi ngahi, ngahi wk ogni ku lereimangaresisita pena u lava to fai mo resita fa na u he pe nga korisi e pura nga pe a ki yon o fa ma mahi to ku nga go ga to tong nga hi resita ko ya nga hi a o ki to o lu me he i vi go go ma fe ya go nga fa mi ri e nga a hon ko le ke ki ta no mai mu ta fa ko ya fe ka aki ko ya to lalo economica ba mo nga hi tau mua gani tau na ke lawe ke nga hi fx que ye no hu hu ye nga fatongia, fatong ya malo malo bi semis pe ko me ngo na ko hu nga ke ai semis o ku ta no fo pe fo ku ta to lo mo no fo fa nga fa unha a ko ko en ku senturi ko o va senturi ta un a we aki o ku de pe ke u fo ka nga ya u ta u si o holo ki a fo nga ke to a ke nga kavenga o mafasia e mo kulukia e mo ui ai fonua i hano fai mea koe ako. Pena ulawe be ki mua, ku alu ai ako he taimini ke kai ke toe lava he ngahi kau kaha i ako e o ku nau fukotu u ako ke nau feia ai fie ma ufra e mea koe ako. E kai na e aluatu e totongi ako Aloatu mo ngahi kawe ngafaka ako pe o fua he whanau, kufuwa he mātua, Toi a rod mo ka uta ha go pta ai to toi ho at mo ma ai o mai mo kautaha uta ha go ko o to a lo ai to hawen mo a ngai ta ki mwini. o ave ai fu konga a la he o ave o la o ku te ai la mai haa ta ha yo fe un ha to pe ko dai mi go ta ko e a lu re vai tu ko me e ua ai e ho e whakamo la loa i ai lerei o iako o whakafuofua ke paanga o tau malawa ke mau. Peko e tau mātu ki alupe o whakatefito e tau mo ha ofa ha afonua ke heke o mai ke kapikapi a ke tau ako. Ka utegei ke tau to tau tonu. Yo, o hangei ko e ni ko whahinga teknolosia ko o futu ai e da wala da tolu ge ai ke fa ma ke ka venga ko ke nga i fa ma nau tu a mo tu ai pe ko me ai ngo oku ku o o ma ya o fa ka hu ai me ko ni hel a pe ni a ta ha tene la ta na i ma ko mo ene a pe mehe he ka venga mafasia ma oku o ku hala atla ke ya ni fe ke ana ia mo polo ma ko ko o no fo ai ki

ka kua ha ngai fitu tak mai fika pa mo e fiema ma o ke ako e vislau fitu tak mai a tokta Sosio laftani e telefoni ke valfa tolu ona tolu ta fitu pe ko e telefoni laini wa valfa hiva pe ko telefoni laini a taha taha ta fitol ke mistongia pe ko e telefoni mo paila fitu fitu fa hiva hiva wa nima o malato mo me mai ka mo me a wa fa